Ber tutwal, wajolo wunu weng tin dok pi nino matin-ni watye ki program mamit mada kit ma pol kare kit ma wun wungeyo kwede warubo aruba ka tin wanyono kany wanyono kuca tin-ni wadugo i lok me Carolok. I carolok man kono, ka ce ineno itye ki buk man me carolok eni ma lacone obedo Timone Langoya. Timone Langoya en aye ocoyo buk man. Ka ce ineno itye ki kare me nongo buk en, nen inongo kare me nongo buk en. Carolok ma tyen wabilubogi tye i nyuguta onyo i leta ma ki na M and N. Ingeyo ka dong mene awaco i leb acol ni M and leb munu ni M and N. I leb Acholi go waco ni ngo? Mana. Alright. So, labongo balo kare wabicito uh, keno wakworo panelist gibino giyube maber ni gudonyo i studio ka en-ni wacito wawinyo wer acel ci wadugo waneno kit me cako boko lok matin. Nene pe kobe ki kenyo waboko lok wunu kacel ka ce inen caro lok mo peke ma pe yaki ma pe ikati kede ma tye i kin leta M ki N uh, nene inongo kare me coyone i comment section kenyo ni aa nen ba mo ene pe awinyo i kin ma wakwanogi ni en iket i comment section kenyo pien wapwonye kacel wan ducu wan lutino acel lutino pa ngat acel lutino lwo pe kobe ki kenyo wabineno ka wadugo ka ene ci waneno kit me donyo atir. mono tye kwene ba? Angola Kapuk wun mono tye kwene ba? Pinta community wun mono tye kwene ba? Omeo community wun mono tye kwene ba? Acholi community wun mono tye kwene ba? Oboo community wun mono tye kwene ba? Community UK doyo wun wutye kwene ya wato bene ya. Amito akwany kare me pwoyo jo magi pi tero rwomwa wa i lobo Potara, Okeny Martin me London, Sabela, Ayak Paul, Salome, Aywak, Ocaya Francis Taban, Jimmy Okech Matthew, DJ Joe ma en nonge i Ireland ma en maro goyo wer pa Acholi i Acholi Roots. Dong amito ciko wun Acholi ducu ni wa beno remo pek loyo pii, wumarre i kinwu. Lyec ye, ojoro gwoko ye, Acholi ye, kodi mudongo ni ngaba wa malo. Producer Batman Koda. Acholi me Uganda myero wun wurib cik, tekwarowa myero odwok cen. Acholi me i Kenya myero wun wurib cik, tekwarowa myero odwok cen. Acholi me Sudan myero wun wurib cik, tekwarowa myero odwok cen. Acholi ma obedo Ulaya, tekwarowa myero odwok cen. Lonyo pa Acholi ma yam opong wiye woko joni pe angeyo ka dwogo. Anywar pa lurok jo oyako lonyowa woko pe angeyo ka dwogo. Dyang pa Acholi ma yam opong i oleb joni pe angeyo ka dwogo. Lugangwa. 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 Ah, wajolo ajolo wun oweng ditwa. Boru kenyo oyuru ningo? Oyuru ningo London? Watye Oyuru maber. kenyo. Ber. Watye maber. An pud atye otin, pi nino matin-ni boko lok obikur ma pe etem. Dong wa apwoyo kong bino aneno omera Cesar tye, ah, mego madit tye, mego Rosa Kumena ki lam- ki mego madit acel bene, ah, ah, mego Lady Grace ki lamera Robina tye oko ma oko ma kome. Jo mukene pud gitye i yo, giweyo ludito pe pe o late, gigalo agala aye, but pe balo. Ka guo bene kun ci waneno kit me me kelogi eka atir iye ka eni. But labongo balo kare, uh, tinni watye ki carolok ma watye lubo ki i buk pa ladit Timothy Langoya um, i nyukuta ma kinaa. So again ni ono tye ma oyubbe me boko lok ki lwak. Ma bene awaco bot jo ma tye woko kwica, ka ce inen ma pe wawaco ne i kin nyukuta na ki mar ma pe cek wawac ne ka tye boti kenyo coye i comment section ka en wek olto wabed i kare me ngeyo ne bene ingeyo ka eni wapwonye ka wapwonye in bene ipwonyo wa wapwonye kacel man en kit me wang oo eno but kit ma pol kare ni mego in ico oruru nining boti kenyo wek acak ki bot in tyen wacak kong boko lok labongo cito carolok kong waneno kite tye kede ingeyo Mito i mito waroto mito waroto mego ma pud peya nongo wacito atimo gin mo mapat. Odiko ka piny ka ka piny ka ka piny oru kireni ke o ice neno mego gito co kede bwota pud aco aca weko awaco kireni. Pud iwaco ninga? An atye gira en orota ceng adek ya ceng adek mere rota ber bota tutwal apwoyo rotte eh rot mo me nino ata pe ceng adek ceng mo abiketo road block i ceng adek me ngat arota. Ah, ka, eyo, eyo, ka kom yot, ka kom yot. Mm, mm, mm. Ah, ber, ka kom yot ci ma en ber, en gin na wan wamito eno, kom bed mayot. Ah, eyo, eyo. Ah, pi nino matin-ni, ah, ka wacito waneno wunu carolok ma wayubo gitye ka en-ni, ma walubo ki i buk madit ma watye ka tic kwede, watiyo ki buke calo dong mwaka dong ocito ci tum woko ma nongo wadonyo i mwaka me aryo ba, ma buk eni tye ka konyowa mada ma tye ka miyo ngec mabeco carolok ka ilubo show pa Tar pa Luo icito inongo ni kit bed pe watye ka lok i kom carolok. Waloko gin olto wa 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 waguru carolok ma nongo eh te lokke ni buk eni tye ka miyo ngec mo ma pe tego tutwal botwa. So kadi wa lunenowa ma woko kuca bene nongo gingeyo ni ah carolok mo tye kel ni tye ka miyo ngec dano ngeyo olto gonyo te carolok pe gonyo nongo kit man me kare ni ma nongo a mere ki i wigi gineno gin mo ci mere gitemo poro lakite moni nongo pe bino ni kulu. Now um Wek dong wacak ki bot in mama. Angeyo dano woko tye ka kure akura. Wacak ki bot in. In itye namo dano me acel ma bicako boko lok pi nino matin-ni ka idok i lok me carolok eni. Ki tung boti, wacito wanen carolok ma in iyubogi pi lwak-ka mama. Wek dong wacak ki bot in lawang acel. Carolok ma mege wa in ningo ma iyubo pi lwak tin? Carolok ma mega ma an ayubo pi lwak en aye tye gin kimiya adek do. Ee, mukwongo mac mac nywalo buru, ki me aryo ma cen loyo ma lego, ki me adek kimina ni min gweno ka dong oyuto pe tongo miye ki latinne. Man mega me mina. Ka ni igony tere kono dong ki acel acel pien ingeyo lutino mito niang te lok eni. Wer mukene wawinyo ki i wer kono mac onywalo buru bene wer Bosmic bene owero bene. Onongo pud atye ka kwano welgi. An apwoyo dano ducu ma gitye ka nenowa kombeddi ki i kabedo mapatpat. Wapwoyo dok wun wurwatte tin. An atye ka wacciwu carolok ma gin acoyo acoyo ni mac nywalo buru i Acholi, mac nywalo buru wun dano weng bene wungeyo ni mac mere ka tye ka lyel konyo tedo, konyo aoya bene ka i kare me koyo ento buru ma nongo en tye ka wekone ni buru enoni koni ka okwe gicoko gicito gionyo aonya wa i lum tic pa buru bene pe. Ineno? En aye mac nywalo bur-ri. Ka in dano ma kwiri ma Lubanga ocweyi kwiri, ia ki i meni ma gikwiri ma dano ma dano ma dano geno i kaka, ce ikelo latin mo i lobo ma latin enoni konye pe, onyo wek awaci latin ma kite rac ma lacaco ma lakwogi-gu rom aroma ni en kite mac onywalo mere bur ci bur konye pe-ni. Ineno? Ci Acholi gire carolokgi ma gibolo tye i ada bene. Lok ma dok i kom mac nywalo buru. Pien buru ka wun wuneno buru konye pe. Ki me aryo, kiwacci ma cen loyo malego, malego-ni nongo lakwong. Nino ducu ka peko nyo yek nyo cac nyo gin moni tye ma ngat moni mukwongo otimio marac adada ento in nino mo dong nino mukene nino ma lacen ka in ikeco dong loyo ma en nino ca otimo boti marac-ci megi dong bedo marac in dong ilanye i kin dano ma ci iweyo ma cen dong oloyo ma lego. Nino ca in iyeto ngat icayo ngado mada tin dong oo i komi megi dong doko marac. Ineno? Ci gin aleya nino ducu gin aleya nino ducu pe gine twero twero timo dong gin gin marac ma loyo ducu ka in dong iweyo iculo acula calo culo kwogi eni bedo marac tutwal. En aye ma cen loyo ma lego meno ca alokke eno. Ki me adekka ni, ni ka dong oo otyeno, min gweno dong tongo i iye keken naka ni pud dyeceng-ngi nongo tongo ngulo keto i nyim latin, latin camo tongo miyo ka dong oyuto en dong tamo ni an dong abicito ka buto en ki kec do. Dong mege iye latin nongo kwiko kwiko kok dong ingete pe miye ki latin nongo caa dong rac en dong mito bene iyeng ka icito ci buti ci nongo latin kwiko ka ngete kenyo kwiko en neno neno pe ma dano neno ni caa dong oromo me cito i ot ja caa acel nongo gilaro ot lutino dong keng cam mere maber ka pe dong iyinyo ki dogi tek tek pe dong inongo ineno en aye caa lok min min gweno ka dong oo otyeno pe miye ki latinne kony kare mukene pe twero timme ka dong piny odic. Ka caa dong rac mumyero in dok pud nongo imito kikonyi, ci dong nongo pe gitwero konyi nongo caa dong peke. Nyo ka wumito cito ka calo ka myelgi, in pud itye ka junge ka junge, kodi dano wekio pien itye ka junge wa nanen dano dong laro cito ka myel ka moni, dano cito ka cokke ka moni, in pud idok ka bangi libangbang. En aye dong caa ka dong oyuto dano weki kenyo, ipo inongo dano ocito weng. En aye lok ka min gweno ka dong oyuto dong pe miye ki latin in idong ki megi ni kenyo ipo inongo dano ocito. Rune i kin dano, tim jami kacel ki dano luwoti. Meno pwony madit. Ci atamo an ko agika kany ba ka dok ma mitte kodi tye ci akatti dong ka dok obolo. Apwoyo tutwal. Opwoyo matek ma opwoyo matek opwoyo matek ateka. Ingeyo pwony eni ka ce ineno mot is gin ma tye otime o ceng jwi bene pien caro lok giwaco pien i Acholi kite ceng ca omera Susan opoyo kede wi lwak ni Acholi waco gin moni pe gicimo wang in wang dano atir but giwaco in form me caro lok in dong latin ma kwiri in dong iwinyo i kenyo ka ce in dong iwinyo iwaco ni aa ka ngati gi gu mac onywalo buru. Te lote ki wai ni ya won ngati ni onyo min ngati dano ma kwir ba latine dong okato dong kite dong meno pe kono okwanyo kit nga win atini ki mono okwanyo kit nga mega opwoyo matek kit me explain gani pien gani tye ka nya i kin piny madwong adwonga i kin piny i kare ni. Ka ce wacito wacito anyim wacito anyim mono pien ingeyo ka dong ocake kite eni Pe gik dong gubedo iwek boko lok i tar pa luo kany ka ocake dong nongo mite pe waco wacito bot ominwa Cesar Public eno. Cesar, ah, lok matin jal boko lok matin mego oyabo wiye oko malyet alyeta en nene i kit pe giromo coping kede me nene ikubo ki dog ka mego ni. Eh, Wajoli matek. Wek atem kong Jimmy. Apwoyo tutwal. Eh, wan ne dong en wan ceng adek keken ni di nino mo myero ceng ceng baraja ga adek aryo gini myero watim gin mo wa. Eh, an dong atye akwanyo dong angwen kany wa pien aneno mono olwi ki kin ma gipoko ni. Ci acako ki mak tun aye dong pok. Eh, mak tun aye dong pok. En aye tyen lokke ni ma dong tye bote ni en aye dong megi. Gina dong in itye kede ni ka dok iwacci eni dok nen calo pud ibwono dok ikuro mukene cani mukene ni dong gwok nyo nongo gin mo pe ka dong iwaci aa in kong dong imak eni pud akuro moni cani ka dong cani pe dong obino dong ecwiny iwaci bao ogoyi oko. So, so mak tunu en aye dong pok moni ma in inongo manonok-ki en aye dong pok eno. I cabit mukato-ni lamera moni otedo dek mo kany ki rec iye jal okato kwede ki tung bota kany ba acamo acamo nino aryo nino aryo nino aryo awaci man onongo dok mukene myero obed tye awaci ee Ajuke kene ajuke kene kene ee en eni aye me wati ma myero maber myero cwinyi obed yom iye ka dok iwaci aa ngat mo kong dok ibino igam eni woko wek ikuro mukene dok mukene dong pe bino so mak tunu en aye dong pok kite dong aneno en owaco ni ada actually pe lwongo nying ngat mo in latin actually myero ibed kwiri me niang caro lok maber eneno me aryone Waco ni mot mot ocer mun opoto. So mot mot ocer mun opoto tyen lokke ni ka ngat ma winyo jok bal pe binongo i kome. Winyo acwele waci kadi ka dong in ikeco ni ning ning waci momot momot jal momot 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 tyen lokke ni mito kong i poison kong inen kong. Ka iwaci irune i gine ni ca mukene romo romo nywene woko. So actually ka awaci momot momot jal ter momot jami romo bino mere ki tekke ento myero iter momot ka pe itero momot iromo making decision mogo ma icako dong regretting lacen nongo dong i making gini ingolo tammi dong gi keco. Man ni an aciko litino litino ma tye i dongo kom kare-ni Peko tye mapol i kin i kin gang, i kit me kwoni, i kit me ngo. Ento ka iweko keco obwoyi oko ma imoko tammi i kom keco, Nge ni pol kare i, i tam ma imoko ni tam me keco pe konyo ngat mo. So myero opo lok en ni mot mot ocero munu poto ni kadi dong ikeco nining kadi ngo ko iywe kong mot itam kong ni ca mukene keco ni ni romo weko ijalo komi ci icito inongo peko nono. Yeah. Eh, me adekke dong kany ni mutwoni ki ngwen nongo okonyi ki cado. Eh, iwaco wa en wa niang maber. Mutwoni ki ngwen dong okonyi ki cado eni tyen lokke ni acwele waci ka inen ngat owany tye ki jami ento owany tye ki jami ento owany ma in iwaci kadi lego nyo pe lego ento ento pwoni kede waci bed mot pe ipa pe ipa gin mo i ca mukene nongo onongo gin eni i yo mapat ka gin mo dok obibino i kome gwok diki ma ebiringi boti Nyo gino mo ma onongo myero otimme i jami moni ma en otimo-ni, ka in igabe iye ma in bene nongo cingi onywene o iye, wun ducu nongo wutye i bal enoni. So ka inen ngat mo acwele waco mutuni ki ngwen nongo okonyi ki calo pien ngwen mere mit ento ka ngat mo owaci idegi ka dong en ocamo mapol ca mukene romo kelo bal doko ada ni. So ka inen ngat moni kwero pi gino moni ma ma mitte kadi ka in nongo imito gin moni ma ingeyo bene ni tye kwede ka pe mito miyone en wacci ah eni bene nongo okonya ineno jami mukene ma in iromo timone i gin i acel me poro ki ngwen because ngwen is a delicacy Ma bene Yeah. cam delicacy ni ka iweko okato manonok ikato i dye lum mere oyot oyot marac ka pe ka pe iyube iye maber. An mega mega me agiki eni ni namacagali myero ki mogo namacagali myero ki mogo man eni mere nyuto botwa ni gum pa dano tye papat. Namacagali myero ki mogo litino acwele myero guniang ni dano ducu pe romo bedo ki jami marom pe romo bedo ki jami mukene eni but in in ibedo ki kit gin moni ma nongo opore kedi jo mukene waco ni muni waco ni Lubanga cwalo gum kom cwalo bene bad luck cwalo bene gine cwalo bene gum marac. So en acwele do acwele do odwoko ni namacagili myero gimogo cito namacagili nongo jo mukene aye twero ento in gwok nyo nongo pe itwero so ma ma cekke mere ni gum papat an apwoyo tutwal. Ber ber tutwal Omar Leb acwele eni pud awinyo tyen me acel-le bene Namasagali. I nama leb acwele kikome pe angeyo ka eni obedo leb acwele ba. Namasagali wa Namasagali gang kwan ya. Okay, en dong okay. Namasagali gang kwan macon mucake wa yam wa i kare macon. Ci Ah. ka in pe ijingo komi nongo first grade cito Namasagali romo loyo. Ah, Nyo do do. nyo ka pe nyo ka pe itye ki cente me muromo namacagali pe idonyo iye. Namacagali myero gimogo jo ma tye ki cente iromo culo latini kunu nyo jo mukato piny maber ento ka in pe itimo piny maber ni imito cito namacagali pe pe lare. Headmaster mo yam headmaster mo yam ceng kunu nyinge Father Grime. Ya, ka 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 cene pe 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 idonyo kunu matwal nyo ka pe ikato maber pe idonyo kunu. En man aye Okay. man aye gang kwan ma dano ma jo ma angeyogi mapol mogo gini mogo mogo okwano iye. Acel i kine en aye the former speaker of parliament mo Olanyo Lee kakare, the late Olanyo Lee kakare. Yeah. So namasagari myero gimogo ni ka, ka pe ikato maber nyo cente pe me i gang kwan twero ikwano ka mukene. En eni nongo Ah. jo ka mi- jo ma gitwero keken. Ah, ber matek, ber matek. Oh, pwoyo matek Merci. Aneno dano mapol tye uh, Okot Geoffrey ki Filda Prosi. Ayali gin tye ka nenowa ki i YouTube eno. Awaci wun ka inongo kare cit i YouTube mego i subscribing olto ibed jo ma nongo following wan i YouTube i Facebook aneno dano tye mapol Matt Rose uh, Scovia Oyet Simon uh, Evelyn Okot Luwum Jenani jo ka mapol uh, gitye weng Facebook kenyo gitye ka lubo aluba. Laker Filda Prison ni enongo cim manyen aneno tye iye en magwar mada. Owaca na ne ni enongo cim manyen ce wai ko itemo. En tye o we tye i YouTube dong obedo ko live en ocoyo men comment tye obinongo kare me cito neno comments kon ca mo laminwa Filda eno. Wapwoyo in me cito i YouTube omego nen ni subscribing share bot jo mukene wek gunong kare me none bene pien ingeyo pigi tek ka ce wapoko ngec eni oyaro wi lobo lung pien tar pa luo pe tye kono pi jo ma tye ka moni keken tye pi ka mo keken ma tye i wi lobo ni me nong tar pa luo either ka ma YouTube tye Facebook tye nyo Twitter tye iye kadi WhatsApp bene ka tye nen ni ol to inongo kare me kubo wa ikube ki iye wek inong ngec ma a ki paco nyo ngec ma dok i lok ma tere kwaro en no. Labongo balo kare wacit bot laminwa Lady Grace. Lady Grace ook i komi ingeyo boko lok ma tye ni car lok ma gibot Timothy Langoya ni lokke tye ma oketo tye in order mabeco adada. Ki tung boti ma iyubo pi lwakke tin mono waco ni ngo laminwa Lady Grace? Apwoyo, apwoyo dano weng ma tin gudonyo i tar pa luo ka nenowa ma tin nino me caro lok. Ah, an bene kibola nongo caro lok adeki. Ah, me acel waco ni ngat man boko kot mupwode. Pol dano ka giboko akita nongo ineno wai caro lok acholi kite pwonyo tyen lok acholi kite giloko kwede. In ka gin moni otimme i komi, iboko me miyo kit ma muno waco ni experience ma megi. In dong itito iboko gin ma otimme i komi ento pe ni iwacci otimme i kom in, iboko calo otimme i kom ngat okene kun nongo itye ka waco ki ngat moni ni an gini eni ba rac. Pe dong igene, pe pe inwo, in iboko calo otimme i kom ngat okene kun nongo itye ka pwonyo nyo latin nyo jo mukene ni ba gini eni ngat ocito ka munyo nyo ocito i myel ci gin ma kuman otimme kun nongo gin otimme i komi ento in dong iboko kumeno iboko ki dano wek dano opwonye kwede ci iboko i yo ma weko nongo dano gingeyo ni gin moni eni romo timme so kit acwali gipwonyo kwede giwaco kwede ni aa ngat ngat man boko gin ma ngo kit ma gipoko kwede experience ngat man boko kot mupwode ki dong me aryo kiwaco ni ngat mucito pa neyone wek dong pa neyone en aye dong onyom bote. Ka in ingeyo i Acholi, ka in dong ia gwok ikuno nyo ki gangwu nyo icito woko pa neyi medo ibedo pa neyi kunu ka dong oo i kare me nyom in dok itinge nia idwogo cen gangwu nia an dong ba anongo nyako mo nyo dako mo amiti kinyoma dong giwaco a in yam ia ki gang kany icito woko ni lupaneyo en aye ber in dong kong dong iwek dong lupaneyo ni eno onyomi enoni mere one example ento romo bedo bene ni ikwo ka kiwaco nyo dano ocit ka pur kare me pur dano gitye ka pur cene me school fees gi in ibedo oko nyo icito oko ka mo itime oko atata pe imito timo jami enoni ka dong oo kare me dok i cukul iwaci a in dong iwaci icito ka bedo i taun en aye ber dong ma eni dong tin in idugo ni ngo wek kikonyi kicako konyi nining man eni me waci ni ca okene ka kiwacci kitim gin mo nyo gin moni tye myero ibed inen ni itimo jami enoni kacel ki dano nyo ibed ka ma in myero ibed iye wek bene i anyim kiromo konyi ka in dong ibedo ka time oko atata ka dong gin moni tye en aye dong idwogo cen en aye kit acwali gipwonyo gimiyo kwede carolok ni in dong yam icito itinge icito ni icito bot lupaneyo man kombeddi dong nyom tye itye ka dugo gang niya ki nyomi dako dong joni giwaco aa pe twere man en kit acwali giboo kwede kiboli ma carolok ineno ki dong carolok ma agikki tye ni. ni ngec pe ki yango weng wa i yibe ka in ineno kit ma ngec ngec gin mabor ci tye jami mogo kitye ka waco ni tye jami mogo ma ka in itye ka titone ki dano nyo ibiwacone pe dong iromo tito lokke o ni weng wek jo mukene opong aponga ki wigi. Tye lok mogo ma nongo in pe iromo titone o weng tye jo mukene ma nongo doggola kicika calo wai kicika pe i igi tuk iwaco lok o ni weng ka maleng tye lok mogo ma myero ium nyo tye lok mukene ma myero inong kit me lokone kwede kit ma nongo ka mworo ki wai diplomacy ni nongo pe irom pe nongo myero iwac oko ni weng ka maleng tye lok mwong mogo myero obed tye ka ibitito jami mukene kadi jo ma giryek wek gupong ki wigi in nongo pe myero itit lok enoni ni weng nyo ka ibitito lok kom ngati moni de iyabo tito lok kome ni weng nyo ki lok komi pe de itito ni weng ma dano weng to gingeyi ni a ngado obedo kuman nyo ngado obedo kuman nyo mego ni obedo kuman nyo ngado oa i gang ma kuman tye jami mukene ma myero bene kong in ium ento wek iwec ni Ka ibiyango ngec pe dong inyango ni weng wa iyibe wek ka mukene ko odong. Eni aye lok ma an atye kwede ka mukene dok tye koni wamedo. Apwoyo apwoyo winya. Ka wun Ber ma lok mukene bene wuromo yubone. Apwoyo. Iyo. Ah, Lady Grace, en tin iwaco i kome kikome pien Gari mukene tye jo okato ka okato ka lok en gike me social media pa wegi kare dong kumano we eh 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 ka dong odonyo idonyo iye gubedo ci yar dong ka ocako lok kom lawote kene ni myero ikel wa likwayo pa ngati kono oa ki doggola kwene liloko tin ma kun bedo bedo calo nongo dok opiro ngat apira cwinye so eni tye pwony ma pire tek tutwal ma iwaco bot lwak eno pien Ka ce inen iyango ngec, pe iyango rung wa i ibe, pien bor cito wa kuca, cawa mukene pe o ka ma itamo ni io wa iye kuca-ni, onyo ka ce itamo gine, ci nongo ibingolo ka mo ka ma nongo pe omyero kingol bene kulu eno. Eni pwony ma pigi tego tutwal tin ma amiyo ki lwak eno. Aneno dano mapol tye ka bino, Martin Ouma, ingole Sam Oyet John Oyet aneno tye i Facebook ma pigi tego eno Chris Crispa Opio nying mogo dong tye ka en ma kwane kony ci ineno ka pe akwano nying maber pe keco i koma but eno dong kit me te leb nongo dwale adwala eno but nene alwongo nongo kite ni in icoyo kwede wapwoyo matek me joining wan ka neno wa live ka eni nong kare me cito i YouTube i subscribing kunu pien Pwony ma pigi tego, Buk eni ocako i acaki page one up to now wa tye dong gubedo wa i page 17 onyo i letter me cako i letter A paka naka wa wa tye i M kubedi ma nongo wadonyo i na be dong icito inongo weng nongo tye kunu i YouTube channel ma megwa kore ki kore ma weko inongo kare me pwonyo ne omene ma pe keng. Wacito anyim muno wacito anyim. Laminwa Robina Ook i komi, iwek gini ka ongweco tal pa wegi-ni ka ce gineno ringo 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 igwelo ngat otal i wi ngat ringo ogwelo Lady Grace ogwelo in eno meno ook i komi. Megi waco ningo waci wa waci wa ma tye boti. Lady Grace in idwi dwi mo inene pe aromo ngwec iguda we. Gang kumi oko. Eh. Lal kumi. Eh, pa obe lal ba Susan. Wino mama, abir ryemo mama iye. Mama pe romo ngwec. An apwoyo matek tara pa luo, apwoyo dano ducu ma gitye wan panels kany kacel ki jo ma tye bene online ka neno yub ma tin me tara pa luo. Ah, kit ma ominwa Jim oloko kwede, wan atye ka lubo kit me acholi gin ma gilwongo ni mar ina nukta meno aye letters pa acholi ma gilwongo ni mar ki na M and N so wan atye ka lubone kit ma ki gine kiwaco kwede buk man ladit Timoni Langoya ma babawa en aye ocoyo ci tim ber ka in itye gang wek inge wek inong buk man wek okony litino likwayo ma koni tye pol dano mapol tutwal kadi wa botwa London kany wa gang dano pe gingeyo kwano leb acholi pe bene gingeyo coyone eni gin marac tutwal cal lawor aloko gang tye ngat mo ma lutine tye wa kitgum ento pe gingeyo loko leb acholi ginywalogi bene ki gang. So wan lunyodo myero wanenu ni gin ma wan tara pa luo watye ka kelle kany gin ma pire tek tutwal. Pe waweko wunu leb ma megwa ocito orwenyo kun nongo leb pa jo mukene wapwonyo loyo wa ma megwa me anywali ma nongo kinywalowa iye-ni. Ci carolok eni-ni mukene kicoyo kany mukene pe kicoyo. Ka in ngat mo bene ma itye woko kunu ma ingeyo ni i kin ma ki na carolok eni tye, tim ber ico i comments kenyo kon wakwano. Nyo bene ka peny mo tye in bene icwal loko, watye ki minwa kany ki omego Caesar bene tye, Lady Grace tye, giromo konyowa kon me gonyo tyen carolok mukene ma nongo in iketo kare mukene nongo pe ingeyo. Ci dong bota kany eni tye ma waco ni pe ngwen keken okoke bene tye. Jami mukene eni ineno jami mabeco weng tye labole calo bot wa i London kany dano gineno ni aa London ber mada aa kono ngo ngo ento berne mere tye bene dok racce bene tye. Racce ma tye ni ngico ma kany ka obino ma nongo cingi ojonyo wa umi weng nongo oluko kadi wa twinyo umi mere mito loyi. Ki dong en ngico ni eni ni pi kare malac ma nongo wan obedo kany eni ni cito cako balo cogo wa o. Cogo cako bedo goro omwodo kom cake neno dano dong ka woto wan mo tye kanye ka wabino gang ka ni ginen kit me wot nyo in ia malo jo ma dange nongo gubedo gudolo tyengi o gia ni wec malo. Ento me wa kanyi in imoto ngat moni itamo ni ngat moni tye ka nyuto woro myero ci ia wa ki ka moni tye ka yenyo gin mo myero imak ia kwede pien ngico balo wan o. So ber pa gin moni ni romo bedo tye ki ryo wa e pe ngwen keken pe ni waloko i kom ngwen ento labol ki carolok ni gin moni kad ber ento racce bene tye. So ber me bedo ka moni ma weko in ibedo i kwo maber ni adwogine bene bedo maber i komi wa i kom jo mukene ma tye i ngeti. Ento racane bene ma nongo tye ni in ngat moni ma itye iye ni en inongo ni raca eni ocako bedo i komi. Labolle bene tye macalo mon nyo ki co. Iromo neno ngat moni maleng adada ma bene mini yomcwiny ka bene iwoto kwede iwoto ka woko ni man aye madam, man aye won ot ma nongo miti kite wa ibwunyo ki dingi ki lemi. Ento kit ngat ni enoni ka owacci ilok aloka onyo iketo mere kit me anywa me anga enini ci bene tye orwenyo wa ber pa ngat enoni. Ineno? Ci dong inongo ni ber pa ngat enoni bat rwode nongo tye ento kare mukene kelo lewic ki caro i kom ngat ma nongo tye ki mic moni enoni. Ci omyero wan dano wanenu ni kadi bed ni kite kiwaco kany ni pe ngwen keken pien kadi bene ka adok i lok me ngwen, ngwen romo cwer madwong adada bene in icito ni aa calo amako ngwen inongo ni okok tye kayo wa cingi me cito ka jubo ngwen eni wa twolgi bene bino ka camone twol bene romo tongi ineno so ber pa jami tye ento aracane bene tye ci dong omyero nongo wan wanenu kede kit ma nongo myero ki kwede. Naka i buk kany waco ni gin maber woto ki gin marac pleasure stings even though it pleases where profit is loss is hidden nearby so gin ma omyero wanenu eno man tye i buk eni kit ma winyo akwano kwede ki mukene dok tye ni ngwen pe gililo ka tere eni ni waco ni kare me timo jami ki acel acel tye Man bene kicoyo wa i Baibul ma giwaco ni kare me jami weng i lobo eni tye. Kare me nywalo dano, kare me dongo, kare ma ka dano oto ikok, kare ma ka gin mo maber tye cwinyi bedo yom iye adada bedo calo kare me ninywalo. Dako ka iye odongo nongo cwiny dano weng yom. Min latin dong kono ka cito ka nywal aremgi me ma nongo ocake yo me nyodogi nyo kono me canggi eni-ni mono ducu weng ma nongo litte tye. So kare me timo jami eni ma wan watye kwede ni tutwalle i kwo ma kobedo wan watye iye ni angeyo ni covid obedo tye obalo jami mapol adada ineno ento myero wangeyo ni Covid eni mubino-ni omyero bene oyab wangwa opwony wan tutwalle wan ma nongo kobedo dano obedo gang eni ki ngo gini. Um, ngo ma nongo myero kitim? Pe ibed ka kacel. Wii omyero ocak tic, wii omyero ocak neno ngo ma omyero in itim i kare me eni ma in omyero itim gin moni. Kare mukene jo mubedo ka tic-o ma kare me bedo gang me neno kit lutino dongo kwede pe tye. Ento kare me covid eni ma dong dano weng obedo gang-ni, in icako neno kit latin acel acel tye nining. En aye kare enoni kare ma myero in inge gangi mono tye nining, family tye nining, latin acel acel tye nining, ngo ma myero itim. Ki bene kare mukene nongo ma dano tye i gang kwan pe gibedo ka ka pur. In myero ci pur potoni mo, excuse mo pe ni oo an atye i gang kwan, dano weng tye gang, cit ibak layata, cit ipur poto gwanoni moni. Enoni nongo kare ma nongo Lubanga oneno ni ber tutwal in me bedo gang me timo jami enoni. Neno, ci kare me timo jami weng ki i lobo eni tye kacel acel ma omyero wanenu ni watimo i karene kikome. Pe waweko kare okato wek diki dong iwac ni aa an kono angeyo ni myero atim gin i mwaka mukato nyo myero atim i cabit mukato ni. Kare kobedo kot ocako poto gang pe ibedo pien dong covid oweko komi dong ongiyo dong pe imito pur koni kare me pur bene kato oko ci inongo ni kare me ma dano kwanyo cam ki i poto nongo gin mo pe. En aye kit yo ma kwo nya kwede. Pien ni inongo ni megi pe myero icit ka kwalo pa lawote pien ni kelo kec kom i kome. Ci omyero wanenu ni watimo jami i karene kit ma nongo waneno ni opore me timo jami enoni. Ki dong me adekke tye ni ngwen mupoto i pwony aye megi ma bene waco ni gin ma tye i cingi aye meri. Rom aroma kit ma nen one of the members kenyo owaco ni ka gina dong tye i cingi, I think omego Caesar, dong nongo megi rom aroma ni mak tunu dong pok. Gin ma dong tye i cingi bedo calo in kobedi itye i class kitye ka miyo hands out. Ah Caesar en cwal ki omego Rose, omego Rose cwal ki Lady Grace, Lady Grace cwal ki omego Jimmy. Ka in dong pe ingeyo komi ocon dok latin kic, iketo omego kong dong piny akiba. Iwoto ki cwalo mukene, ento omege dong tye kany ba. Kun nongo lapwony wa ah answer dut kong dok ecwal mukene ni a dong otumo. In ne we wu oya. An dong apoko gin weng mega dong tye kwene. Ci bed ma in ingeyo komi, bed ngat ma kwiri me bedo paro piri kekeni. Ka gin moni tye ma dong tye i cingi, mako dong me acam, ka cingi dong woto ki cwalo mukene ni cene, ento nongo in dong ingeyo ma dong tye i cingi ni en aye ma megi. En aye te lokke ni ngwen ma dong atye i pwony megi. Ngwen ka dong odonyo ma dong mol-li madwong teke ka ma mac tye nongo gikwinyo bur woko. En bur dong ngwen ma dong odonyo eni ma in ibijobo iketo jamini ni megi. Gin mo keken ma dong tye i cingi dong megi, pe dong iwek okato ka mo, nen kit yo me gwokone, pien obikonyi. Ento ka ibedo ca ma pe igwoko, ci bene obibedo pa ngat mukene nyo ibilalo ma in bene nongo pe inongo ber pa gin moni enoni. Ci atamo ni gin ma kimina en, angeyo ni mukene pud tye, gwok dong abiweko bot omego Jimmy me pokone maybe mego Rose kacel ki ominwa Caesar ki Lady Grace tye gin adek mukene mudong and aweko botwa min Jimmy apwoyo tutwal atamo ni iromo distributing that. Thank you. Ber matek, ber matek, ber tutwal apwoyo matek. Ingeyo bok lok matin kit ma awaco kwede tye ko ma wayubo oko kore ki kore. Pi nino matino waneno laminwa acel kome pe kany tic munok omako kome manok luramo mo eno tin ni pe onongo kare me bino but wacwalo winyo maber keken bote en kama en tye iye gen ni kome nongo tye mayot ageno olto ka bene gen obiniang wa lacen kit en tye kwede but wacwalo winyo maber bot en. Ki laminwa Joyce ageno tye dong iyo ka dwogo ka pe bene dong nongo odwogo ko lamera bene Oo, tye gang. ki paco ah en eno wadwoko pwoc bot jo mugwoko jo mudwoko jo mugwoko laminwa eno ma obino paco eno wadwoko pwoc bote matek ateka pire tek ka ce inen dano obino gang ci ogwoko kit ogwoko laminwa eno Ceng caro luranga mo ma bino gang ogwoko maber. Man en weko bene to miti me bino gang bedo tye i cwiny jo ma tye woko kany ni ka acito gang gigwoka ka gin ka man nongo onango gin ma ilwongo lalwinyagi. Man ka in lalwinya nonge wek inong lalwenya twon tic ne ilwenyo kany kwica. But pe balo wapwoyo matek wun jo ma Ento wugwoko bene on lumegiwa that ma note, gubino gang. omego, omego Jimmy, en kit Eh. omego Rose naka waco ni culo. Ngo? Culo gine. Mami naka wany ni culo ngo ni? Mucoro. Insurance. Culo insurance. Eh. In ka kiti ber, imaro dano, ibwone, ineno jalo jami ni eni nen calo ber ki ngat man, eni nen calo ber ki ngat man. Gin ma Joyce obedo ka timone ki dano mapol gang, Joyce ocito pa nene odwogo ki gwen 12, odwogo ki pul gutiya aryo, oboko kwer, becen, Kunene ngo? Ma dong me agikine barbecue ma dong onongo i Kampala, dyel aye ma kulu ma kikelo akela makwo. Ci enoni jami mabeco ma wan ma watye woko myero wanenu ni wayubu gang bene connection wa obed maber wa ka wacito gang bedowa obed myero tutwal. Mukene dong pe abiloko abiweko bote en dong bibino botwu. En odwogo maber oo ci angeyo ni cabit manyen nongo tye kwedwa kany. Apwoyo twatwal. Ber, ber matek. Again, iketo omodo modo matek kite oneno ko otero dentist ko oneno kit me kolo ringo ki te lake no dwong again. But pe balo, pe balo, wan opwoyo matek. Omera Cesar, uh, ki ineno i nge buk pa uh, pa Timoni Langoya en ni, mwoc ma mege tye i ngeye kenyo, iromo kwano mwocce en kong nyo iromo mwocone kong? Pien kicoyo mwoc pa Timoni Langoya. Ineno ka ma tye iye? The second, Yeah, the second second page, the last second page. last page. Okay, that old page, icoyo pep nyime ki nge weng tye. Sile sile ke mwoc mwoc anyeri kong ka iromo mwoco. Dwene pe akar, dwene pe winye, dwene pe winye. Awe mwoc mwoc pa muzee ni onongo myero aket bila obed cok i ngeta kanya. Yek bila do. Muzee muzee ni eni ko atit kong manonok wa. Eh, En en obedo mere calo muko ma mega but en bene obedo calo ngat gwoko gwoko dano mapol. I kare ma an atye i gang kwan secondary school ka abino i yweyo gang sister na nongo gang opong mere calo calo party tye almost every day. Gin Dr. Okulu gi gin nga gini. Dr. Okulu tye ki mocce dano ducu tye dano ducu tye ki mocgi. Eh, Ka dong guyeng guyeng ma dong gine ni en dong cako ni lokoli reng icamo ruc ka podi. En mege Eh, eni. Ni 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 ringo poli ringo poli donyo gi gi mucele maber mada. Un ngeyo mucele ruc eh, mucele wai. Jimmy ono in ngeyo ibi. Ah, ko angeyo ko ityeko pud mwoce ko ba tye i nge mere tye i nge Bino. bene. Medi. Eh. Mwoco weng mwoco weng. Ko we kong we ka we penye ruc ono in ngeyo ruc ni mucele. Ah, ruc ah, en dok nongo pe angeyo ruc wiya po kitemo waci ni anyogi ma gin ne icanyo oko ci bedo calo mucele en bedo calo ki but again en pe en but konyo konya ka kenyo konya ka kenyo ruc eno. Icamo icamo ruc ka poli ni wek kong ngat mo otedi ra poli icam gi gi mucele. Iyeng yemo mo ma dong pe lare. En aye eno lokoli reng icamo ruc ka poli. Mm. Dong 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 acel ya. Eh, me acel mere ni okwoto kalac. Eh, Eh, no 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 namo do namo do. Yeah. Doga mwar ko yabe bang mo mara cha jo karo. Namo do namo i kara mo nok ko me nung. Susan no doga mwar yabe ya. Acel kene kero. all right. Kene Iye we. Yes. So, eh, ludito egi ni wadongo wadongo kedgi ba. Ah, ludito ni ludito ma kwir me i i koko me ni ni kano lacwec ye no myero kong gubed gubed tye maber. An ludito mukwano gunongo degree ka wa i kare pa British gunongo gitye bene i tic mabeco commissioner me industry nga nga ento kite bedo kede bedo calo latin acholi kikome. Gin Dr. Okulu gi nga nga gini oweko kit me acholi eni pol jo mukene cayo ento wan mukene ma waneno bere ni pe oromo cayo Yeah. There's a lot of therapy, there's a lot of bodo wic, there's a lot of pwony kita kede. Ber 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 matek an apwoyo matek en atamo ni kong mwoc pa ladit bene okati woko ento man eni me poyo wic in ma tye woko keny ma inen mwoc ma megi ci gwok tye ma gin bene wabinongo kare me donyo i lok me mwoc eno meno pe wacako i cawa ni pien dano tye ki mwoc mapol mwoc mabeco adada tye bot jo mukene woko keny Atimo pe atimo pe Ah, ba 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 kom kom dik dik. Ati wa yera li bi na la ba. Wuluo ya Eh, yeah. tingo. Wuluo dok i mine kono ya. Eh. Muye La ya. dora dok i mine bielo mene ki tulo bar. All right. Mm. So, yeah, ka wacito waneno uh, i kin eh, ma odong ki i wi nyuta na en odong ma romo gin adek keken. Now gin adek eni bene dong watweko doge dong bot wun adek eni ba wunen ka gin wacako dong en ki tung bot pa mama mego mego Rose itye ki Kong buk eni lutini bot kenyo wan lutino adyero cek ko dong we lutini awe lutino tin kong gulong ki wigi kenyo. iwe lutino cite atabo tin dong pe dong Ya, gin ya lutino gucite atabo. Eh, okay. Now wun lutino dong wuwinyo dong eno mego dong we wun ocite atabo. Bange kera poko kera wacako Lady Grace, uh, Caesar and Robin otyeko me agiki dong ka pe. Mega ni dong ni ngone. Eni ma gin gihigni. Eni Odong eni eni. eni ki eni ki Odong gin eni. adek, odong itere gin adek eni. Oneno kit me cito te atabo. Inge Gwok tar. Tar ni. Eh. Okay do. Um, eh. lokke ngom ngom omiyo lak gwok tar. Mm. Gwok tar. Ngom ngom omiyo Weo lak gwok gwok tar. tar. Eh, Eh. Camo jami te tar. Ta, mm. Mano bedo peko peko weko ibedo kweri. Ka pole Mm. bene ada ka in ineno pol dano ma gudongo i peko pien nongo gi, gi, gitimo jamigi gipwonyo timo jami mapol me wek gibed i kwe gi gine gikwo so ineno pol dano ka guneno ngat mudongo i peko ka in ineno story gi ka gitito ngo ma gitimo ka dong tin in ineno gin en dong kombeddi gi dano nyo tye i dog tic moni ka in ngati moni otitti kita gin gikwo kwede uh, ineno story ne ci weko itugi ye ni ada tyaro lok eni kakare pien ada ni jwini gibedo dano makwiri mada pien nongo gutimo jami mapol gukato i yo mapol en dong cukulle bene in i cukulle in icito iye iketo penye be in keni ikato be so en gin oweko ineno jo mukene gikwir ni pien guwok i jami mapol kare ma gitino guwok i jami mapol adada mupwonyogi oweko gingeyo kita kwo bedo kwede peko ma guwok iye ka guweko gititi in pe iromo ye so ada gin ma weko jo mukene gibedo kumeno en caro lok eni en aye an kita an agonyo kwede ni bedo bedo can can mogo nongo itye ki bongo uniform nyo bongo acel keken ka idugu en aye bongo ni eno idugu ilwoko two iketo malo igwoko maleng iweko jami ni weng pien nongo pe itye ki jami ento iweko a ngati kwir ni ni en nongo en dongo peko peko muweko ineno ngat moni kwir ni so an loka mere en apwoyo. Ber ber twal en ka ce waneno bene ka wadok kite gam ka time kit me explain kede mego uh, lutini ma gudongo i peko ca mukene giromo ka gudongo guo dong dano man ma nongo gitimo ga i komgi pien gingeyo kwo ma gin gia ki iye nongo pe gimiyo lutino mego dok gukwo kit kwo eni oluto gituto me timo gin moni wek nongo oluto alokaloka obed tye pe kwo ma gin ikato ki iye lutino ma okato ki iye pien kwo mukene kwo matego ka bene ineno mogo yang nongo nongo te bongo nongo nongo oyec en olworo dudi olworo dudi inge ka bene gin nongo kwo ma kwo matek adada iwoto ki kori nono ki nyo ka dong cat tye nongo meno okilo kilo ki komi ki pe te lokke ni kono gin jo mukene tye ruko kwe ruk eni kare ni ma nongo bongo guketo bedo calo gwok okayo oloyo aloya ki iye ni guloko doko fashion but jo mukwo kom real kwo eni gitye ma gitye olo i cawa ni ka guneno flashback ka gudok cen gineno ni kwo ca obedo kwo matek. Icamo kicel nino acel inga gini. So eni myero opo i wan weng jo in ma keken ma itye ka mo itam kwo me kato ki iye. Olo to ka ce inen kwo calo pe obedo kwo maber nene improving wek lutino ma megi likweyo megi their level of living obed dok papat tye. Wapwoyo matek mama kit ma ikelo kwede botwa eno. Omera Caesar odong acel tye bote pi in. Yeah, eh, ma, ma mega mudong giwaco kany ni eh, nyuka ka otony i lak cip pe ginango. Man mere gonyo me cik ni bal marac ka otime dong pe yube. Waci nyuka dong ka otono i cip kadi kadi waci itim nining dong pe romo dwokone cen. Nongo oride nongo oride o kin tol dong kica dong konye pe me tamone me kit enoni. So giwaci bal marac ka dong otime dong dong pe yube. Kok iye dong kok kok koko koko iye dong pe gine ka calo lok me peko me to pa dano eni nongo koko mere dong gikoko kit ma nongo gineno kwede naka nongo kit ma ngat moni onongo myero obed kwede i wi lobo kany. Ento pe pe dong pe dong dwoko ngat moni enoni. I mot mot actually tye ki yo kit ma nongo giwaco kwede waci nywak ka dong otono i cim dong pe nange. Bal marac ka otime nyo gin moni marac ka otime dong dong pe pe romo yube dong. Dok bene pe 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 romo gin koko dong endlessly i kom gin mo ma in pe iromo konyone. Ma nongo ingeyo atir ni pe itye ki kero me gine me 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 konyone dong me dwokone i kit ma nongo myero obed iye obed kwede ni. Ocuko mere macegni nyo ka dong otony i lak cip pe nange dong. Kit yo mo mukene me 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 timo gin moni ma myero nongo in itim i kom gin mutimme-ni pien dong pe dong romo lokke dugo kit ma naka in imito-ni. Okay. Now, ka dong waneno, ceng ca opo wabiloko lok me cip eno, cip obedo gin ango, cip, you know, kadi in ce in latin acol pud peya ingeyo lok me cip eno, meno en nene idok i tara pa luo, dek icit i YouTube ma mego inongo topic eni tye ma gitemo ma watemo keto iye kany bene ma bene wiya po waketo video ma mego Rosa Kuno tye ka myel eno ki en ki ki cip ma kitweyo ni cabok bene yeah wiya po keto video eni tye i i YouTube omego neni nongo kare me cito ka neno ne kunu ka ce pe ingeyo ngo ma gilwongo ni cip eno wapwoyo matek now lamer Robina ok i komi bende lul ma megwa tin ma a ki i leta M and N nyo nukta ma ki na o i komi dong bin iwacciwa ma tye me agikine eno. Ok, apwoyo dok ajolo an me dwoka cen. Me agikine dong tye kany iwaco ni ngini ngini kibwolo ki moo dwolo. Kany giwaco ni timo gin maber kelo larem. Man eni labol ma pire tek tutwal i kwo pa wan dano. Ka in ibedo maber ki dano, ci inongo ni jami mabeco bene bino i kwoni. Ka in ikonyo dano, inongo ni kare ma ka in imito kony ki bat dano, dano mapol bene obicokke ka konyo in. Pud dok i lok ma mego Rose pol kare waco ni, cul insurance. Calo botwa London kany, peko ka otimme, inongo ni dano jogo cente. Kadi miyo ciling pyeraryo, kadi miyo alip, I mean £10, kadi miyo £50, ento tye ni eno ni weko olo twero cito konyo kor peko moni ma tye ni weko gin moni tum. Ci bene in ka diki ma bene peko oo i komi inongo ni dano eno weng ma in ibedo ka gudogi i kare ma nongo peko tye nyo kadi i kare me yomcwiny, ibedo ki dano maber, inyero ki dano maber, ijolo dano maber, inongo ni luremi doko dwong adada. Ci bene eni-ni kare mukene ka bene nongo peko tye i komi, inongo ni kite ki wai jamine doko bade yomo, doko mayot pien nongo in itye dano pa dano. Kit ma iwinyo i kare me peko pa ominwa the late Jacob Olanya ma giwaco dano pa dano. En aye inongo ineno lwaki dano ma nongo bedo tye piri, luremi dwong, jo ma cung piri dwong. Piri bene nongo tek bot dano, piri bene mit bot dano. Ci enoni en giwaco ngini ngini kibwolo ki gine ki moo dwolo-ni. Tim gin maber ki dano. Kadi wa nying kit gum bene waco. Wacci kit maber en aye gum. Pol kare ka kiti ber kelo gum bene i komi. Kelo kelo dano mabeco i komi. Ento ka kiti rac inongo ni dano ma in irwatte kwedgi kiti kwongo yo oko ci cito balo yoni o bene gin maber pe bino i kwoni. Kadi lutino ma inen lutino ma pud tino eni-ni ka inen nongo jami ma itye ka camone poko ki luwote poko ki luwote inongo ni pol lutino weng nongo wacito gang angadigi pien ingeyo ni gin acama tye kunu. Inongo latin eni nongo lureme dwong adada labolle calo my brother ki gang wode onongo pud tidi i kine mwaka angwen gini mine dong otedo cam mo oketo i wi meja gitye ka kuro welo obino pingo pe olwong mere luwote ma tye i community kenyo ni gubino gucamo cam mo weng ki oumo latam gudwoko cen dano dong welo dong obino giwaco aa dong gikel pii ilwok cingi eni wi gin man ginongo dek pek ineno so lutino ki gine gilwongo luwotgi ki kit ma nongo character pa latin acel acel tye kwede. En nongo ngini ngini eni cokke pa dano, dano ma nongo tye ma nongo tye well connected ki in ni network nongo tye well connected. Ci omyero wanenu ni wabedo wunu dano ma maro dano dok ibed ki ada, ibed bene dano ma nongo tye ki cwiny ma nongo ineno dano with that empathy moni ni kare mukene nongo ngat mo keken peke ento in ma nongo itye cok kenyo-ni kare mukene Lubanga okeli ki tyen lok me neno ni omyero in ikony ngat moni enoni. Kadi bene manok ma nongo in itye kwede ni nen ni itye ki muromo. Ominwa Susan naka nene oloko ni kare mukene dano nongo pe wa ki bongo, bongo nongo oyeco ki ngo gini. Apo naka yam i kare ma watye gang ma onongo piny rac adada can onongo tye. Can onongo tye. Dano woto kare mukene onongo ceng lyet adada ma in pe iromo wot ki tyeni nono, itweyo oboke i tyeni iwoto kwede. Kare mukene dano ngolo nge pot labolo eni shaping o, itweyo tyeni o ki tol wek iwot kwede pien nongo pe iromo wot i ceng. Ci dano ma wabedo eni wabedo wunu wangeyo ni wakonye wunu kikinwa kekenwa. Pe ibed lagem, bed ma cingi lac, bed dano ma kadi me tye keni nen calo dwong, mi bot dano ci bene Lubanga blessing in more, larem ma in ibibedo kwede nyo gum ma in ibibedo kwede bibedo dwong loyo ma nongo kare mukene in ibedo ka holding on jami ma kadi inen ngat moni tye ki peko pe iromo konyone. Ci gini ma giwaco ni ngini ngini kibwolo ki gini en kit kwoni enoni attracts good people. So kite aye kelo dano mapol i komi. Ci atamo ni gin ma aromo lokone eno kit ma lulu an bene dong kit ma dong Lady Grace neno oringo omako an ni mama dong okwero ni en pe romo ringo pien ngico dong ojungo co. An dong abolo i wiye Jimmy in dong tong gweno dong tye i wii. En opwoyo Eh, ma tutwal. pud ma pud pe bene icito ma pud pe yaka iringo wek angok gudo adwoki ma pudi. Ngat acel Beatrice Labeja, Beatrice Labeja waco en mere tye London. Tye ka penyo ni in itye London nyo tung ka kwene pien inene iwaco ni i kinwu ma London kenyo connection tye maber ma ka peko mo tye dano cokke kacel gitimo ga weng kacel. Ngeyo jo mukene pud obino nongo ce gwok nongo i lobo woko kany nongo ce cokke nongo pe ngeyo kwene ka connection tye iye wek i o mege ilim dano. Ngeyo leb ka dong inongo woko ka iloko doko lameru nyo omeru kikome. En bedo kwene kong oco gine Beatrice kenyo. Then Beatrice Labeja inbox ocoyo it. bene ocoyo Okay. owacci um, Mego, what part of London are you in, please? Um, also from London. So pe ocoyo weng gire again i ka London bene is a again. wide area. One, most of us here we are in Southeast London. Yeah. So en dong Actually, gin ma tye oketo ki ma tye. Uh. Okay, tye i North London. North Yeah. London kono okwako malac, Tottenham tye, Wood Green gitye, Haringey, Islington, all those places nongo tye, but bene dano ma wangegi kunu tye. Ineno? So gin ma dong pire tek adada ni uh, i kare me summer, Luo Cultural Group ma tye coko dano weng events ma onongo myero calo Easter time myero wabed iye because of lok me COVID eni oweko dano pe obedo um, agonya tutwal me, me nongo hall pien kare mukene yub pe romo timme. Ci dong kare ma piny dong oyabe lockdown bene onge gine dano otuktuk mere calo bonyo ma dano ocito booking hall weng weko pe dong wanongo hall. But Luo Cultural Group around May, June watye ki yub maber adada ma obikelo en with dano eno weng. Dano mukene nene gia wa ki i Canada, jo mukene ki Norway, jo mukene ki America gibino en i yub ni enini. So gin ma tye eno inboxing um, an, an atye i Facebook bene um, wek nongo ami namba ma mega bote wek bene connecting en ki jo mukene ma wangeyogi um, i North London kunu. Um, an nya Robin Atim, Mego Rose tye kany, Lady Grace tye kany, Caesar Nyeko tye kany, wan ni eno weng we are members of Luo Cultural Group ma ocake wa yang we 1991 pud is still ongoing bene tara pa Luo dok bene pud tye tye ka roco tekwaro pa pa wan Acholi wanenu kit ma myero nongo wabed kwede ma lukke ki kit macon kit ma naka yam dano bedo kwede. An apwoyo en tutwal me nyute ni en etye i North London en aye kit omyero wanenu ni Acholi ma tye i kabedo mapol pe wadenu wunu can laling aling. Leb tye wan eni naka yam wabedo uh, we were neighbors wan gi Caesar. You know next door ka in iyabo doggola ikato woko nongo doggola pa lawoti. Dwe adek pe bene angeyo ni Caesar tye kenyo. Man dong awinyo ki nanga ka dong awinyo nanga tye i koko awe oo Acholi moni tye kany. En bene kare ni pe ngeyo ni an bene atye kenyo. Neno? So we we need to widen our network connections wek nongo wangene wunu wanenu nongo ngo ma tye. Ki bene North London kunu tye um, second Sunday of the service ma uh, jo pa Jildo Irwa ki lego lega kunu ki leb Acholi lega I think caka cawa abongwen. Ki bene first Sunday of the the month bene lega me Acholi bene tye Stratford uh, pa St. Janani uh, Bishop Luwum ma bene ki running every uh, first, first Sunday of the month. So programs mapol tye ma tye i London kany ma an alego tutwal ni ka kono pe wabimini gine pa um, pa tar pa Luo, I mean pa yeah, tar pa Luo network ma Jimmy kon bimiyo WhatsApp kenyo wek in imi namba cim ma megi then we can connect pien eni kobedo watye worldwide no lok me security is important ni omyero nongo wange kit me gwoka bene kinwa kekenwa. An apwoyo tutwal. Thank Yeah, you. ber ber tutwal ber tutwal. En owaco ni Tottenham. Uh, Okay. Tot, tot, yeah, Tottenham, yeah. Uh, Yeah, ocoyo Tottenham. when I'm not I'm not connected with uh, with my people here because I can't find Acholi here. Wace wan It's tye wajolo en ki cing Acholi apar. tie, Acholi We are tie, all please there. can you send me? Okay. Mm. Habitually nama cima megwa abe kero wek aketo be kany. Omera Caesar tye no wace bi dugu. Caesar, bin kong Romo imedi kwano no wek bene wek en no oco piny maybe. Yeah, nama wek cim ma megwa nama me cim pa tar tar pa pa luo luo. tye en in ka igene kere WhatsApp ci texting bin boro ka en WhatsApp ci waneno kit me kubo in ki ngat ma imito. Tutwalle uh, ma minwa labeja uh, la, wabineno me kubo in ki Robina. Ki- Jo eni me neno wangi meny eni weng man eni wang London En ke aye ta tye i wang London. wang ma meny kumane wa inongo i caro kwede ka gen. Ke wi Gire ko. juri gin weng tye ka eni. Gire ci wanongo kare me kubo in no kacel ki jo ma tye i ngeti. Ca mukene itye ki jirani i ngeti keno pe ingeyo ni en dano ma gang. Wan acwalo oketo i kin piny calo lugwidi eno ka ineno mot watye Mm. o ma oromo lobo wi lobo robo wi lobo lung. Um, omera Caesar aneno doko eh, Poto video me lalo. orweny orweny manok tye gire tye ka winyowa but video me orweny manok ka odugo bene ci Okay. waneno kit me kit me kelo en iye ka eni. Now, um, let me see, let me see. Again, ngat ocoyo namba cim omegwa +1 801 970 2410 en WhatsApp ma megwa eno. Ka bene icito underneath video ma itye nenowa ki iye ni ineno kicoyo WhatsApp group. Ka i clicking en keto WhatsApp en iromo nongo kare me connecting direct i WhatsApp group pa Tara pa Luo eno. Ci ineno meno ca mukene nongo wat meno tye iye kunu ya. Wan wat tye wadi tye i kin piny ka eni ma opongo lobo wan wan keken. Na labongo balo kare labongo balo kare wacito waneno um, wacok o ya giki Caesar ono ka ce ne tye winya no bin ne iwac mano tye ki tung bot iwene mi omedo doge manok ma pud pe yak wa wakato ka timo ga mukene. Jo mukene geno ka ocako i koma dano ma woko bene tye kuro akura ma dok loko lok ango kabedo mukene ma tye bino. Ngeyo geno ka odoko mit dong mito pe gik. Owaco be. Caesar waco ni ne pud dok ipeke so atam kong nongo wakwano wunu gine ci dong Caesar romo loko at the end I think so. Okay. Yeah. Yeah, Yeah. wacito waneno waneno comments. Comments pe dwong twal tyen pien buk e tye oko ma gicoyogi okor ki kore mabeco adada ma ka ce in pe iniang gin ma tye iye ka eni bene bal pe wabinongo kare me me kwano comments ma icoyo. Wacito waneno comments aryo adek mene ma tye ka eni wek waneno kit me medo anyim wunu. Lamera lamera Robina kit ma ceng jwi watimo kwede wacak ki kany. Okay, kany for tutwal Facebook user waco ni I feel good to see you all and greetings to all of you. Opwoyo tutwal dwoko pwoc bote. Godfrey waco ni I'm in already. Opwoyo. Geni bedo ka lubo ngo ma waloko. Opwoyo in Good. tutwal. Jeffrey, man dong ineno ki i YouTube eno, for man YouTube followers. Filda Prossy Ayali. Ayali, Thanks, I don't know. Lego, for the three educative proverbs. Mami, Filda odwoko pwoc madit tutwal bote. Pi lok ma iloko bene. Yeah, pwoyo tutwal. Filda Prossy dok waco ni, thanks Uncle Caesar for Namasagali good vibes. Yeah, Caesar ogamo maber tutwal. Wan bene we were wondering. Namasagali dok ocako oyo leb acwele nining? Bar kare onongo tye ka referring to nying me gang kwan. Yeah, thank you. Nene abike nongo ca gwok OB onyo OG ma kunu bene ca gwoke. Me Namasagali ano ka pe. Yeah, ki man Filda waco ni thanks mego so much. Pud dok odwoko pwoc bote mami. Facebook user waco ni beautiful. Thank you. Facebook user eni angeyo ni en tye ka neno wa ki i Taro pa Luo group ma nongo pe oye me Facebook mego me kelo nying en but angeyo en man omera kome ocoyo gin ni Dota Joel eno wapwoyo matek omera en tye paco kwica man awobi lamwo eno. Man wot amego Rose do. Mami, awobi ma tye gang en do. Nying kwan gi angeyo wa i kur dong. Eh, kare dong ocito. Ka be gwoko piyo, pe angeyo. Wace Joel. Eh, en gwoko piyo. Okay. Eh. Gineno wa gineno. Okay, man Godfrey Akena waco ni thank you Lupwonya. Lupwonye. Lupwonye dong with the FY. Yeah. Yeah, can someone explain why Luo languages has some Hebrews, French, and English in it? I just started realizing that. Nga ma romo gamo lok ene? En myero myero emi example me the word ma en tamo ni Pingo rwatte ki leb what jo. then we would probably Okay, that is back to you, Godfrey. In dong ka imi labol an example kama no Hebrews words orwate iye in French, English, and kit ma nongo ineno ni waromo konyi kede me gonyone. Apwoyo tutwal. Martin Okumu? Ouma, Martin Ouma. Ouma. Waco ni an apwoyo tara pa luo me kelo caro lok pa kakawa tin i program. Amoro wun weng. Wan bene wadwoko pwoc bote Martin. Apwoyo tutwal. Bukke-ni kono tye ka in imito iromo bene cwalo request ma megi i tara pa luo depends ka ma nongo in itye iye ci bene kiromo nongone boti ento iromo nongone maber bene wa ki gang. So namba me tara pa luo tye kenyo WhatsApp you can send your WhatsApp and your information ci waneno kit ma cwalone boti. Opwoyo tutwal. Yeah, man DJ Lobson. Pingo Acholi maro caro lok tutwal? Lapeny na cito i kom mung. Mung ki caro lok gitiyo nining? Pien ka pe iniang maber, bikelo twon lok from Tara pa Luo DJ. Ene ma DJ omego ma ma jwaro music ka ceng abic ki ceng abic no tye ka en matek teke. Okay, di Frank. En yeah, en eno, en eno. Ingeyo nying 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 me nying stage name ne kare ngat man dong kelo nying ma ne orwate ken. En DJ Loveson. Eno. So tic tek lapeny numero bene ka gin ci ka iromo gamone ci gamo bene ka gin kwang bot mego. I Kin think mon mama ki romo caro lok. gamone. Ni pingo Acholi maro caro lok tutwal. Lapeny na cito i kom mung. Mung ki caro lok gin gitiyo nining? Pien ka pe iniang maber, bikelo twon lok from tara pa luo. Mama. Caro lok na nen ka onongo en tye ka winyo ne kiwacci Acholi loko lok ki caro lok pe kituco nying dano wek pe ngate moni onge ni gin enoni kitye ka waco en kitiyo ki caro lok aye ci in dong ngat mo iniang do ka in Acholi caro lok aye kibolo ka weko dano po lapore bedo po iye aya mung pat ki caro lok lok me mung pire tek ka in ipe ki mung iromo kelo peko i dogola i kaka pien iwinyo kany kiloko icito iwaco ka mukene ci mung pire tek ka inongo lok mo eni lok mung pe ikat woko kwede wek obed i ii ci myero in bene iwiny ka in latin ma kwiri pe ikat ki lok ma giwaco lok mung lok mung bene pire tek tutwal i Acholi pe kituko kwede ma Acholi bene waco ni ngati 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 ngat mo nyo latinni nyo dako-ni kicika iye pe pe oweko owiny lok eni ka owinyo eni jo mukene tye ma gilwongo kiwaco ni nyinggi bene tye cako nying gwok ni onek ngom gwok nying nying gwok onek ngom pe nongo kicako kicako nying ngati moni lagoppa-ni ma mung pe iye-ni pien myero in ibed dano ma kano mung ineno Mung pire tek tutwal. Caro lok mere kiloko kibolo caro lok nongo pe gimiti ngat pe gicimo wang dano nyo pe gituco nying ngati moni. Caro lok aye tiyo. Yeah, atamo ni um, mama ogonyo gonyo maber tutwal DJ Lawson. Ka in dong iniang bene ci ber, ka pe iniang pud bene romo um, mede ki ki penyo pingone bene kare mukene but atamo ni mama ogamo maber tutwal. Confidentiality en aye mung gin ma pire tek adada kadi wa i dog tic pire tek. Apwoyo tutwal. Jimmy. Yeah, nen ke dong watemo neno um, Beatrice, Beatrice Labeja, um, abinongo kare me sending you the inbox uh, ka ce nen pe inongo kare me coyo namba mego eni abicwali inbox mego direct ci ibiketo uh, namba cim ma megi bedo iye. That I will do that after the show. Um, waneno wacito anyim ki Okay, Facebook user waco ni amoro wun ducu omegina ki lumegina. Wan opwoyo wadwoko bene pwoc boti matek. Pwoyo tutwal. Facebook user waco ni ngom ngom oweko lak gwok tar. Pwonyo dano ni pe ibed ki cac i kom jami ma cilo cilo nyo can can calo pa gwok ma kibolo kwon bote i ngom. Ka lunyodo megi lucan gangwu gang can, pe ica pito in idongo doko dano wa paco maber. Ya, enoni about cac kit ma minwa loko kwede, pe ica dano. Kadi in tye ka maber nyo ngat mo ineno tye ka marac, kit ma nongo Lubanga omiyo kwede eno, ma naka moco ki moce ni bedo pat pat. Kit ma Lubanga miyo gum i kom dano tye pat pat, kare mukene in romo bedo maber, kare mukene romo bedo marac, kine mukene bene romo lokke in itye maber. Iromo rwenyo jami ni weng ci bene inongo ni ngat moni ma onongo in icaye ni romo bedo dok maber bene loyi. Ci atamo ni ominwa uh, ngat moni the Facebook user ni loko lok ada en ni pwony maber adada. Dano myero Ene pe obed mere ki cac. ene Paul Bear DSO eno ma ocoyo comments ene. Mano Paul Ci Bear Paul eno. Bear okane do. En Ominwa tye tye opwoyo. tye ka neno wa ki i, i Facebook pe i Facebook group uh, Facebook group Okay. ca mukene pe pe nyuto nying dano but ka itye nene i page uh, nying no bikati. Okay. But pe bala pe Opwoyo bala. tutwal. Yeah. Yeah, ane- Dok pwod bote. Nixon Morris Oyo bene tye ka nenowa direct pien comments moni mubino malo me kwongo kwane ni meno oa ki bot Nixon Oyo eno ma omoto Okay. dano ducu me tara pa luo opwoyo matek opwoyo matek wacito neno comments mukene. Okay. Yeah, man nga onen Edwin waco ni Edwin ki Gulu apwoyo maber. Wan bene wapwoyo in Gulu tye nining? Thank you. Gulu City. Man eni nga eh, marana pe dong angeyo ba but Pele, Pele, Poli Poli, Poli. Poli Poli Opio Poli Obong. Opio Obong. Okay. Thanks for this program. Um, Father Father Polycarp. Oh yeah, Polycarp. Okay, Opio from Lira now in Poland. Poland. I am collecting some proverbs for my thesis, and this is helpful. Book eni tye ka no tye gin mo ma in igine, we could actually send it to you, but kong dong in inen mere. Nam pa tar pa luo kicwalo naka nen kenyo, ka bene mitte, waromo nongo ne bote. Opwoyo tutwal. Watimo bene recording from A to A to L already. Nyuta macake. A, A to La. So en be romo neno mukene ni. De kinongo ca lok mukene be. Thank you. Yeah. So Polly, there you are. Go back to Tara pa Luo. There are recordings. Ma tye ma a ki tar ki i book man tye kunu. Opwoyo tutwal. Man onen Edwin. Waco ni man Pastor Edwin ki Kitgum. Apwoyo Tara pa Luo pong maber pi lutino. Pwony, pwony, pwony maber pi lutino. Cono pwony anyway, ok gene maber. Pi lutino ki lwak me kare ni. Thank you. Wan dong tye cito ya, pe opar. Aneno bene mere eno. Man D. Lapson. Wene, can you talk in parables when you don't want when you don't know or when you don't want to know? No, this is I not think right. I think When you don't eno want tiyo tiyo ene anyone can you to talk know parable? more. Yeah. Ka pe Yeah. pe ka pe mer ngaro mo nge muong man ma No, tye no, keno no. can you talk in Loko parable? ki parable dong. Hey, Lady That's the Grace, can you best. explain it, you know? Ka ipe imiti ngati mo nge mung kita wan en oweko acholi ki loko ki parable but acholi be kiken ko pol kaki mukene bene ki loko kedo wa muno giloko ki caro lok ka pe imit ka ngata pe ngeyo leb maber nyo opwonyo leb apwonya nyo ngata pe ngeyo leb maber ka in iloko caro lok pe obiniang ngo ma in itye ka wacone. Pien wa in ingeyo caro lok pa lukaka moni kita kiwaco ki lok pe ibingeyo ngo ma ngati en tye ka wacone. So ber ka iloko ki caro lok ka pe ka itye ki mung ma ibiwacone wac ki caro lok teki ngati ca-ni romo ngeyo caro lok enoni ci bedo maber. Absolutely. Eni bene dwoke kare ma naka yam ma gang one of our cousin onongo ki mar lweny adada i community. Teke dong ki winyo waco ni lakwicikwici nge ni ngwec tye. Omyero imak mer ma ngwec en piny nyo bibale ca en ni. So jo mukene pe obiniang lakwicikwici en aye ngo iromo me bedo keny ni wanaka ne gingwac. Jo muniang caro lok en dano ringo weng in nongo pud idong. Ci in aye dong ibidong i pige. Neno. Eh. Dagi neno niang maber no. Dear Loveson no waco ni thanks aniang. Opwoyo. Ah, Beatrice Labeja, okay, thanks. Wapwoyo tutwal. DJ Loveson, why can you talk in in wakwano do? Dong ikwano do. Ikwano. Can you talk in parables if you don't want anyone to understand your mung when people are many around you? Of Yeah, I course. think he elaborated it just he wrote it better. to- Kakare, mung ka in nge jo ken to loko cha loko ime pe bi niang ngo ma gitye ka waco ne pa no gitye loko cha giloko Wan cha yang ko eh kile mon be nya yang lo ko lo ko chalo ba jimi awe. Jili vimi. Ini ala bang lo lo vok ma lo lo vok ne lebi. Eh eh jang ma timo do ke Eh. ke jang kwan. Eh, you know you man lo le ne be nyang. Hmm? Nyumu kene we la gwate. En la gwate we ngati. Hmm? Eh So those are jami mukene ma nongo dano romo tic kwede me lok ki mung me tito gin moni. Neno. So Beatrice Labeja waco ni I also want to ask something. I don't know what is happening with Acholi culture. I have witnessed relatives sleeping together and even having children. Why is that happening? En eni dong nongo en ka giwe pe nongo kitito gwok wat maber. Eni pole no en kit bedo ma dano gubedo ka pe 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 kitite. Pien Acholi yam tutwalle Acholi ka kare me lyel ene dano bino ci dano cako tite an anga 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 nongo dano pe gitite ka kit dongo mogo ma nongo wun calo lutino ma gudongo i London nyo gudongo woko nyo kadi Kampala kadi kombeddi ki lok ki kame ma nongo dano obedo ko tung dano pe ngene ki bene pien bedo piny ite o ma kiwaco ni in pe myero gine ibed ki watti i Acholi lok a pire tek kikwano wat en te o ka ma nongo wang o pa peke iye i Acholi ni wang o pe i Acholi oweko dano pe tito lok but eni bene lubo dog gang moni nyuto ni parents nyo family myero kiketo lutino piny kitito wat ka in inongo ngate mo en ineno Acholi kipenyo ni in ia ki kwene babani nying kwene nyo imwojo Acholi penyo ni in imwojo ngo in anga Acholi penyo kipenyo pien pe kimito ni wat pien romo bed ni pa neyo mamani gwaki en ia ki kunu nyo pa neyo babani ci myero dano gunge ni lutino myero kititigi jami ngo ma pe timme i Acholi enoni bene Acholi gikwero eni bene kadi wa muno kadi science kwero kadi wa daktar waco ni in pe iromo nyomo watti pien ka two moni tye i family pole jo ma giweri ka gunywalo lutino lutino gibedo disabled ineno so enoni ki discouraging kadi calo i Acholi kadi medically pe tye maber pien enoni it affects lutino ineno ineno calo jo ma i lobo Arab kombeddi gitye ka discouraging gin matek pien gimaro nyomo cousin kono latini nyo a lot of lutino ma tye disabled dwong kunu pien pi lok enoni dano ma wat pe inyomo en oweko Acholi miti kikwan pa wat back five generation pe ka dong in icak nyomone ni kadi wa muno kwero lok enoni yeah so enoni tye ka time pi lok ma pe kitye ka lok matek myero kiloko ki lutino kitito ngo muweko wat pe kinyomo kitite bene pire tek nyuto wadi pire tek ngate moni me ngeyo ni an gangwa tye en pa neya tye eni ngo jo ni en pire tek Yeah. en aye lok ma an So, aromo Sister Beatrice, iwinyo kit Lady Grace oloko kwede. This a jami ma pire tek i culture pa wan Acholi kit ma Lady Grace oloko pe dong aromo gene. Ka onongo dano lubo eno ni, onongo lok me nyomo wat bedo pe. Pien ka in icito ni icito ka nyomo wat, ci keny ene pe gibiye. Ka kono wat ma nongo ginongo ni bobone tye, i kare mukene giketo agulu i wi ot me nyuto ni kadi dong wat moni tye pud bete. Ento pole dok i gin ma Lady Grace oloko-ni ma omyero wanenu dok gin ma pire tek. Tutwalle wan ma dong wangeyo ni gin ma kuman tye ni wanenu yo ango ma omyero itim me discouraging practices ma tye ka timme-ni. Atamo ni apwoyo tutwal. Yeah, ka bene wadok cen, wabiloko lok eni i one of the episode ma waloko iye bene ma wawaco ni ka ce wat onyo ma lutino tye, ngo ma gitimo bene tye kite me keto kin wat eno nyo me wek nyom eno ogiki. Ka ce ineno gin dok i YouTube channel ma inongo gini tye weng kunu ma pol pwony ma dano tye penyo ni weng waryeyo gi tye kwe cako weng kore kore ma ka ce idok icito ineno ga weng tye o nongo gicoyo title bene tye ma nongo rwate ki ngo ma in imito inge. Ka ce ineno imito ngec mapol iye co macalo comment ci wanongo kare me kelo bot in bene ngo ma tye ma lube ki topic ma imito eno. Wan opwoyo matek me kelo penyo lapeny eni. Okay, man a ki bot Yaya acel kiken. Greetings to you all. Thanks for your program. I'm learning a lot from the program. God bless. God bless you all. Thank you, Omego Yaya. Wapwoyo tutwal in me miyo kare ni me bedo kede kare me neno tara pa luo. Wapwoyo ni bene itye ka pwonye ki iye. Thank you. Filda Prossy Ayali uh, waco ni thanks to all the members for the program. God bless you all. Wupwoyo tutwal lamego Filda. Rwot ocweco gwoki bene. Uh, DJ Loveson, thanks. Thank you, Mego, for answering. Mama, DJ odwoko pwoc boti. K Chi Uganda. Wow. Thanks. KC Uganda, yeah. Thanks for the show. Yaya acel keken waco ni thanks so much for the program. I'm learning a lot from the Tara pa Luo. May God bless you all abundantly. I'm Patongo, but now in Saudi Arabia. Oh, wapwoyo tutwal. Wapwoyo in me neno Tara pa Luo. Wangeyo ni tye ka mabor ki gang, but eni bene keli cok. Wan watye kwedi kadi tye ka mabor, ceng adek ki ceng adek bin kany wek wapwonye wunu kacel. Wapwoyo tutwal. Beatrice Labaja waco ni is very sad. Eh, I culture tye think ka that balle, lutino tye ka pwonye i yo mapat pat, but pud waromo yubone ka waketo ah, kare me neno ni kiroc jami ego-ni wa obed maber. Ah, man kany Poli ah, Opiyo waco ni ah, to kop me ngini ngini to te kop idwolo me ngini ngini to te kop idwolo me tye ningo Ngini ngini en obedo gin ma titino eni aye winyo mukene calo bishop gin as bishop Adama pol kare ka gin lwongo lutino matino ni ngini ngini. Ngini ngini doesn't mean ni en ngini ngini gin ma titino eni ni. It means dano, dul pa dano eni ma nongo tye ni en aye giromo terming ni ngini ngini nyo lutino ma titino eni ni. Ka calo en ngini ngini tye moo mo ma nyo Ken ni calo um, gong gong, pe angeyo ki ngeyo gong gong. Gong kong pol kare ka in iketo uh, cukari woko, en obiywayo gong gong madwong. Ci in ni pe giwaco ni ngini ngini mada ni romo bedo dano nyo lutino ma nongo tye ki cwiny me maro dano nyo bedo ki dano kacel. Ci inongo ni en aye drawing dano mapol, lureme bedo mapol ki ngo ki eni ni. So ngini ngini eno ni is like um, terminology ma nongo is used for ngat ma attracting jami mapol ma nongo tye bino i kwone, gin mabeco ma nongo romo kelo alokaloka. So uh, romo bedo dwol eno ni romo bedo kit mo mo nyo calo uh, kic ki ma giromo kelo ma ma ywayo jami ma nongo maro gin malim nyo gong gong eni cukari gini romo kele me ywayo en nyo ngat ma inen calo ocung obye eni ni kiwaco aa ngati ma mito loko lok maber ma ywayo dano maber okel ngati pien lureme dwong so inongo ni dano mapol eni obibino ni kiromo en pud watye ka lok i carolok eni ka iwaco ngini ngini gin ngini eni romo bedo ni en lwoke lutino eno ni ma nongo tye ni neno wa a group of gino moni So gin me acholi pe loko directly, loko gol agora goro agora kicen. But in nongo myero ibed ki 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 yo me niang uh, tyen lok ni eno ni. En aye gin mumiyo tara pa luo tye ka kelo lok me caro lok. Wek dano opwonye ki iye, wek waniang wunu carolok mapatpat eni te lokke ningo. Pien mukene romo miyo direct translation ento nongo is completely different from gin ma kitye ka wacone kany-ni. Atamo ni apwoyo tutwal unless ka ngat mo tye ma romo medone, ah, romo bedo agonya. Kwany dwan ena. Eh, ngini ngini kibito ki moo dwolo ka bedo aket lapore calo jo ma gimito calo cungo gang me cito i palament kono timo ngani in pe ingwere o ki cen ni acito ka cungo ko icak bito kwir icako ki kit gin ango ma myero itim ki lwak Ibitogi o, en lok en ma in iloko nyo imiyo kony nyo itimo ngo kono icito ikwinyo itimo pii calo tangigi ituco ki dano ee kono itimo ngo ikonyo lutino itimo ngo en aye meno dwolo enoni aye dwolo pien itye ka bito ngini ngini ki moo dwol ci ngini ngini cokke bino ci en dano aye gin ngini ngini enoni ka gineno in kiti ber ni ada Ngat ikwiri loko lok atir, okonyowa tutwal, wayang pii pe botwa, kombeddi dong watye ki pii i gangwa kany, wan waweko en ocung, nyo iger ot yat, iger kanica mo, lutino yam kwano i te yat, iketo gang kwano. Meno aye moo dwolo pa dano, ci inongo jami mabeco i lobo. Ngini ngini ki bedo ki moo dwolo pe icit aa kono ngo an kono abedo kuman kono atimo nga kono atimo nga pe ibinongo yo mo pe ibed bene ger ki mito tic gin maber ma in itimo pi dano icung pi ngo pe iloko ki dogi ki nene i tic kita yang awaco bot pi babawu atima wek ka yang langoya ko owaci ibed MP i pa dibe onongo an opoc pien otimo jami madwong, otimo gang kwan, otimo kanica, otimo ot yat. Meno aye moo dwolo ma wan dano wabito ki ngini ngini dano dano aye kibito ki kit jami mogo meno. Ci ko agiko kakany. Maber matek. Anyway, nong igonyo dong wan rino ogonyo maber ma ageno okelo ki dano niang eno. Um, wen wen medo wun anyim. Yes, Beatrice waco ni thank you mama. Mama Beatrice dwoko pwoc bote matek. Beatrice bene waco ni thank you very much for the explanation. Pud dok pwoc dok tye ka dugo. Facebook user Beatrice lutino ma onyoni pe gimaro bedo i nget ludito ma i kom me kiromo tito kor wat botgi oweko wedi gicune labongo ngec. Ya eni bene pud dok kite winyo Lady Grace oloko ni ni pol kare mwocgi eni ni giwek dano omwoc mwoc ki ka ma a ka ngato ka dong mwoc orwate nge ni wat tye. Ka bene kare me guro lyel gilwongo dano weng wedi nga gi weng dano bino koni gibicako tite an latin angadi pa ner tye ka moni ada na nyinga angadi gua ki kabedo moni ci inongo ni wat romo bedo tye ci kadi lutino pe gibedo inget dano myero watemu wunu me neno ni wacwalo wunu lutino bene gang pien ka gucito gang kunu gingene gingeyo diki ma ka dong diki ma komwa bibedo pe ki wa angadi naka yam wacito kabedo ma kuman pingo ocito kunu ni o mamana onongo a ki kunu o kany eni kono pingo ocito iye muno lamin babana onongo tye kunu watte kono tye nining wat tye kuman ki bat mamana nyo ki bat babane en aye kit yo ma nongo waromo konyo lutino bene wek gubed tye cok nen labole kare ka moni ngat moni o sharing gin mo ni latin moni obino owacci oo An kono naka yam abed cimo no ber ber mo ma konye bene peke pien every time mamana ki babana ki jo mukene weng nongo gitye i cim en dong attention pe gimiyo bote so wan lunyodo bene sometimes omyero wanenu ni ka tic dwong wamiyu kare bene bot lutino me bedo cok ki lutino wanen lutino tye nining neno ci eni bene kare mukene that bonding process eni miyo latin bene bedo ki miti me ngeyo culture ma megwa nyo kit ma omyero en ne idong kwede nyo ngat moni tye ka mito winye kwede, kelo tam eni boti wek in bene nongo itir en i yo maber. Tam ni apwoyo. Mm. Um, Paul i Polly Opio Obong, Carolok eni ma ikelo ni obwol dong ka ocoro ceng pe dok i biye. Eni wabinongo kare pien pud pe wao i nyuta O. Ka ce wao kunu ci bene ineno ni wabinongo kare me kelo. Tye ni watye i nyuta M, ma ki na ci wek ineno carolok tye mapol adada pien ka wacako acaka ka warubo woko ca mukene wakalo mukene pe dong wabidok iye bene. So ka wao i nyuta O ci wabinongo kare me kelo eni bene. Myero wiwa opo dir ma ka ce gwok pe tye i buk ma megwa eni, wan panelist mo tye tye ni olto myero wiwa opo i carolok eni me neno ni wakelo. Opwoyo. Opwoyo Polly. Obwol ocoro ngo? Biye. Ocoyo ni obwol dong ka ocoro ceng pe dok i biye. Oh, okay, wabineno ne. Te kobere ni ngo? Yeah. Okay. All right. Christine Adiera on a sick bed but enjoying the show. Oh, Luramoy. Sorry, Johnny, you're not feeling well. Na nena Oh, wachi sorry, wana. Panya. We wish you a quick recovery. I'll give you a call after the show. Sorry. Oh Yeah. dear. Christine wa walega winyo maber bot in icang oko Rwot Lacwec oket cem Lacwec i kom in wek two cango eno pien always en tye kedwa ka en ni tin pien en pe keng nek en ngat me acel me donyo always so again ebicang bene cabit manyen ne tye maber ci wa make cabit manyen show wabinongo kare me kubbe ki en within the week. Okay. Yeah, Christine Adiara Wanye, greetings to viewers and panelists. Opwoyo Christine. Oh. Man nga Gum Huntington. Mota bot dano ducu. Opwoyo ladit. Maniko. En calo nen calo guma ba. Nen calo guma. Eh. Lakwaro latin latin calo latin abeti latin agine. Uh, pukeya. Okay. Okay, okay, karando yange, okay nga. Sidi. Apanga. Okay, no ti lai kenyo do a ki palo gado. Eh. En nen en Nyinge wod wod awode. Okay. Yeah. Ah, wapwoyo. Eh, onywalo onywal ki latinna ki Betty. Okay. Ka en kun dok ocoyo nwa. Eh. Mot bot dano. Yeah, ocwalo mot bot dano ducu en wapwoyo matek. Man nga ah, nyapa nyapa nyekomoi lakwaro ma ye la lakwaro poko lutodo. What does Nying dyel lapena means? Dyel lapena Nongo ngato ding ding layela. bedo layela itu i bad dera Bedo bedo mot no komi yila yila. Eh. Dyel Eh, lapena ni ngato dyel ding winyo lok. Lak ata del Lako bene ni me me me. Pe bedo mot, pe bedo kabedo. Eh. Dyel lapena Dyel lak. lapena ki tyena oda. Pien in mere odi tini. Eh, in dong iwinyo ma lagam eno ocwar madwong ata. En dong iwinyo kenyo. Eh, dyel lapena dong ono gin na pe bedo mot. Eh. Eh, ca lok acwele Eh. nen en kelo ne nen pud DJ pud penyo ni. Yeah. Eh, ke iwaco ne an in eno dyel lapena. Eh. Eh, ka pe bedo mot bedo dok dyel lapena pyet ata. Eh. Tyena oda okedo apeti. Lapiet wot. Eh. Owe, well, thank you. Aneno niang. Eh. Opwoyo. En be dong kelo wa i agiki kelo wa i agiki me comments ma tye ma Wapwoyo. romo kwanone. Con con. Yeah, en okelo i agiki me comments ma tye. Wapwoyo. Ka ce dong waneno be dong mot oh, kwany dyel lapena dong wageno ko. En tye ka tye ka ocoyo mere thank oh no pud pe ogeno pe aneno. En Ocoyo kany thanks for this translation. Opwoyo ke iniang ber. Yeah, nying eni dong nying eni dong boco ba ma dong Nying nongo ka eni gin. ha nyapa nyeko moi lakwaro poko lutodo. Man eh, in dong nyen ba ka ni mon do okwan ki airport idongo i airport. Pien onongo ikwano i yo mapat ata. Gin owaco ni gang pa Rwot, ni gang gang a Rwot gine bene gine bene la la latwodo kono waco ni latwodo ni ni latodo ngati bene latodo gang pa Rwot kanya dano ducu lutodo. Dano dano ducu ngono ngo. Eh. Mm. Pien Yeah. Yeah. Anyway, anyway, man kelo wa ya giki me caro lok ma nyuta eh, ma kinaro tinni uh, ka ce onen um, ma ce po pe winyo ne ma tye bot in ke nene coyo i comment section ken pien pud wadok keni me nene bene i YouTube tutwal ni waneno wanongo kare me gamo lapeny oyot pien Facebook gano mukene ca mukene dwong bene but pe balo ka mo ka ma itye neno wa ki iye nene icoyo comments ma magi tye iye kenyo Uh, pi jo ma tye neno komgi tye peke tin i show again ni bene uh, wan wawinyo ki bot uh, laminwa Christine luramo mo eno walego Rwot Lacwec ogwok in wek kom ocang oko maber cabit manyen idug kwedwa kacel ki ominwa acel uh, Bernard en otemo kubbe kedwa ni anen i acakine but pe olare network ingeyo network bot gang wa kwica bene time tin ka okelo wiye ki ren i kulu pe lare but again en comment tye mayot bene wa cwalo pwoc bot en always me bedo kedwa ki ominwa acel uh, oketo yot Alfred eno no Canada tin pud no tye ma ngic gwok no tic ne omako kome bene en ngeyo tic Tuwe ka itye woko kany nyi bedo woko kany mit mere ka inye tic mako koyo ca mukene ma pe item but again Wene yot kom en nongo tye ku bot koke en. bene tye. Eh. En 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 do en en Eh, koke en tye en do. So Eh. Alfred ka itye winyo wa wacwalo pwoc bot en me bedo kedwa kacel ka en ni ki ngat acel ma nongo watemo wakelo i kinwa ka en ni tye ni tye ka woro wa ka ce gin inongo kare me neno wa live iromo bedo neno wa nyo gin Professor Amone eno, Professor Amone tye ngat ma wa tye ka kele cok kedwa me nene olto kaba en tye ki tam ma mege me miyone botwa bene bikelo botwa ce tinni ni en tye ki safari ma omako kome bene so ngat acel man oketo comments lawor maca ci atamo tinno ka abin awaci wa owaco ni Ka onongo twero watem hosting jo mukene wek obin bene wa hosting ki show botwa ka eni ci adwoko bote awaco wan always we are open me hosting guest botwa ka eni lubo topic ma ngat moni otamo ni en etye ki ngec iye maber romo bino pwonyo lwak wamini kare me bino i panel ka eni me pwonyo lwak bene pien gi eni pe tye pi wan keken tye pi dano ducu ka ce inen ngeci tye i topic moni ma gin nyo ka ce inen pe wacoyo pire Cwal kong pire botwa wek waneno kit me me yubo doge ci wakelo in me bino me me pwonyo lwak bene pien ber ka waketo ngec kacel. Wan watye watye open me hosting uh, ngat mo keken ma tye ki ngec keken ikube kedwa wek wanen kit me kelo in me tyelo korwa bene. Um, eni ci gwok comments ki lok matin gike kany ma pud peya wacito ka gikone. Lumegina ki mego mego madit, kwene ka ma wuromo medo iye wek wanen kit me dolo dog matin. Ngat tye ki ma me medo manonok? Bota pe keken mot keken bot wapwoyo viewers tutwal me joining wan tin. Mm, mm. Tin ca lok kong wagiko dok con con an apwoyo dano ducu lok mapol peke wakuro ka oru i ceng adek ka dok wadugo dok wanene di bar An apwoyo ki, ya apwoyo tutwal. Ber matek, ber matek. Lamero bene. Ya, an bene lok mo mapol tutwal pe kit ma nene aloko man mere watye i wang o me pwony i kit me tekwaro pa wan Acholi ki dong kit ma Acholi ki giloko lok ma nongo tye i mung ma nongo kare mukene gimito dano pe onge ngo ma gitye ka lokone. Eni bene bikonyowa i kare mukene ka watye i kin rok ma nongo jami maraco tye Watemme wunu me tic ki leb ma nongo tye macalo carolok ma romo konyo laro kwowa ma nongo rok mukene pe romo ngeyone. An apwoyo tutwal wun me miyo kare ma megwu me neno tara pa lwo. Wumedde ki tyelo korwa wek waroco tekwaro ma megwa me Acholi. Apwoyo tutwal. Ber tutwal, ber tutwal. Omenwa Caesar pud dong okato manok but again ka kon en wada kwang ma mege ni ocwalo mot botwa weng ma obedo neno wa i aceke owa i cawa ni ka ce ineno inongo. Video ma megwa tye wa i yamo nong kare bed to kong mono mot iwiny mono ngo ma wan wakelo ka eni ci inen kong ka ce gin ma wakelo ka eni konyo nyo konyo ku pien pire tek ka ce iwinyo ngo ma ca mukene wawaco ka eni wang oo dong kobedo ni dano oketo oko wa tam wagur wagur doge ka eni macalo wan kaka wan luo ducu wagur doge kacel ci wapwonyo kacel bene pi man pi nino matin eni kelo wa i agiki me yub matin en ni ceng abic pe keng yomo cwiny ma a ki bot DJ Loveson ma en en bino goyo music ka eni matek ateka ko. Uh, minwa Caesar, wek pe dong akwang lok doge ocito weng, bin iwac i komi. Uh, en odugo ko dong en. Opwo dugo. Nongo watye ka dolo doge adola, Eh, ci opwo bin gini. ka imot lwak dong. Ah, Eh. caro lok owuto maber mada lok mo mukene dong peke aneno dano tye gitye penyo peny mabeco mada gamo Mm. bene maber kit aneno ni Pwoyo. Ber. Mot keken. Ber. Ber ber matek ber ber tutwal. Ah, pi man dong eni bene dong wek dong pi nino matin-ni kelo wa i agikki me yub matin pe keng yub ma megwa ceng adek ki ceng adek cawa aryo me otyeno me Uganda time. Ka in itye i bur lobo mapat nen ni i integrate dong odok i Ugandan time ci inen cawa ma nongo rwate ki tung boti kenyo kono. Jo ma tye i Australia kono cawa ne dong nongo diyogi nongo cito paka wa cawa aboro abongwen me dyewor eno. But orune ka inongo tye nene inongo kare me nenone bene. Uh, wacwalo pwoc matek botwu ducu. Wawenyo ci joka malo, wamako wun dok i ceng adek manyen, pe keng yub ma megwa. Wapwoyo matek. Bella